just not right for each other. We love each other. No, I don't love you anymore. Marinette, please let me through. It can't end like this. It can't end at all. I love her. I've never felt such utter despair. Marinette Dupin Cheng will be my ultimate masterpiece. Fly away, beautiful Akuma, and evilize this broken heart. Marinette, move! Cataclysm! Adrian! You were about to be akumatized. I didn't have a choice, milady. Everything will be okay, I promise. Non, je sais qui tu es, mais tu ignores qui je suis vraiment. Et je profite du fait que tu sois une fan pour t'embrasser. Non, pas du tout. Mais si. Et c'est mal. Ah, j'en ai vraiment marre que ce soit les autres qui décident ce qui est bon pour moi. Marre! J'en ai marre! Pourquoi j'ai pas le droit d'être heureuse? Pourquoi je peux pas aimer qui je veux? Jeune fan au cœur tendre, rejetée par son idole et blessée dans son amour-propre. Voilà un rendez-vous galant que mon Megakuma ne raterait pour rien au monde. Fais danser à cette amoureuse déçue le tango des romances sans lendemain. Marinette, résiste! Tu dois lui résister! Tu as raison. Je t'en supplie, résiste! Ne l'écoute pas! Marinette, embrasse-moi! J'aurais pas dû t'embrasser, mais tu m'écoutais pas! J'essayais seulement de t'aider, de te sauver! C'était pas un baiser d'amour! J'ai failli me faire akumatiser. C'est toi qui as raison. Tous les deux, on fait vraiment n'importe quoi.